mesen bo. Hello. Oh, komat ik ne ho? Hello. Oh, nangchini bo. Oh. Hello. Hello. Oh, nangchini bo. Oh, ase tengte. Jackson bo. Ne Jackson Bey ho. Original ke na, kene ha Dimasa bo. Oh, oh, kalang. Oh, ne theklong ulo he nang, non social media active o, photo kachepost, lahai kapo ve he. Lasi, most welcome and thank you for your activities. Dei, seta hedi. Nang non recording kuri bom non dei. Recording kuri non mo social media along pinon he. Seta ne nangkipuji hedi. Netum ke hedi, netum ke dak Karbi Anglong si ne mahak kethek. Karbi Anglong si chithi keding lo. Lasi nang hedi, nang social media, mane pen pangbarpo, social media along post po, pupo, ne theklong ulo he. Ako nang ta chinilo. Jackson Bey ke lason katherak tap amonit kali. Nang ta chinilo bo. Eta keduk pen si kevang. Son therak tap te, there tap te. Ako mo nang hedi. Ne extremist pule nangkether kali he. Mo nang dak kedo sungkrungji. Kamang along si nang number ke-en he. Nang dong si netum ejangpi pen de kachinghonji apor lo non. Non netum kachinghonji apor lo. Nang non het Dimasa pen ejangpi kur nangkedunsi netum aphan pachelang si di divide and rule nang kachelam ni nang kakuri pu ne nang kroikre. Acha, Jackson, kopi a-topics pensi nang ne han nangkipuji pulo ne? Nangkipu mane hedi. Ne nangkhan pu. Ne social media langpik mati. Ronghang sangho aphan ne ti lang mati. Nang kepost an ne theklonglo, an ne si bak ta, Jackson Bey ta, arje mesen, chingki mesen pu, nang tokte. Kaita langnopik, hingnopik, thek chikrongpik, positive do thana. Kai mata kasorsa, kasorsa. Bey man kai mata kasorsa. Lasi nangtum ejangpi atum aphan ke neke nangtherak dorde ti kabon. Oh, thelang Jackson. Kaprek akur aphan ne therakpik. Chinilo, kaprek akur aphan ne therakpik. Oh, thelang Jackson. Hey, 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 arju tha ho. Kronjangpi, tungjangpi, lijang atum aphan ne therakpik. Ne therakpik. Nangphan ke ne nangtherak dorde ti kabon. Rongpipi aphan ta ne therakre, Hansepi aphan ta ne therakre, nangtum ejangpi son thomkep aphan ta neke nangtherak dorde. Recording kuri non nang. Recording kuri non. Ne ejangpi ne chinghon, Manipur ejangpi punon, Sonitpur ejangpi punon, Biswanath a-ejangpi punon, Meghalaya a-ejangpi punon, ne ejangpi ne chinghon. Recording kuri non. Angkon nang jongsi cheplang ong pulote, ne si nanghem nangji. Ne si nanghem nangji. Jong de, chingki nangnelo.